uJesu Kristu inkosi, unjalo uNcop yenkosi. Le nto emodesty ayoyomama bodwa, yabantu bonke. Ikhona injongo, sikhona isizathu soba pha kumele ukuthi singabantwana bakaThixo sibe modest, oomama nootata. Ezo nceko ezo zitshintsha iinwele zibe neekhathi nemigca neenwele zithintiweyo, yonke loo nto leyo ngumoya ombi lowo. Ayingomoya kaThixo lo benza loo nto, ngumoya wokufisha, ngumoya wokufisha lowo. Ngumoya ofuna uthi ebantwini ndijonge, wenza abantu babajonge yena, abantu bangajongi uThixo, abantu bajonge yena. UThixo akazifuni ke loo nto leyo, uba abantu bafune uba abantu bafune abantu kujongwe yena umntu, athathe isihlalo sikaThixo. Abantu ufuna abantu babe ngu-all eyes on me. Imimoya yonke nje loo mimoya ayingeni ezulwini. Umoya ongena ezulwini ngumoya kaThixo. Uba khona omnye umoya oxubileyo kuloo soul ayiyi. Uba khona umoya wempakamo oye wakhona, umoya wokufisha, yonke le mimoya, umoya wokuphapha, ngumoya wophapha lo wenzayo ezi nceko zibe neebhulukhwe ezonyukayo, zime phaa entla kwamaqatha, kuvezwa amaqatha. Ufike bepicopikoza ke bejayiva, besenza yonke loo nto. Ngumoya wokuphapha. Umoya wokuphapha ke awungeni ezulwini, umoya wokuphapha. Zonke ezo zinto zinto efana pha umntu adilishane nazo selapha emhlabeni. And uba umntu unxiba ezaa zinto kwazona nje zinemimoya, zinomoya wokuphapha, ezaa bhulukhwe zipitsayo, zinomoya we-seduction nomoya wokuphapha. Awusoze ke ueskeyiphe, awusoze ueskeyiphe umoya wokuphapha uba usanxiba ezaa bhulukhwe, nceko yenkosi. Uzawuba nomoya wokuphapha and awuzungena ezulwini nomoya wokuphapha, awuzueskeyipha uba nomoya wokuphapha ubukhathi-khathi apha entloko, nceko. Awucingi ueskeyiphe ngoba iza nomoya wokuphapha laa nto, nomoya wokufisha. Iyayitsala ibe lapha kuwe, awuzukwazi ungena ezulwini usenomoya wokufisha noba ungashumayela uthini na, noba ungaze uthini na. Haleluya. So ke ezulwini umoya ophamnye ngumoya kaThixo, umoya oyingcwele, awungeni tu omnye umoya. Ufana naxa unxiba ii-high heels, angeze nje ukwazi ukueskeyipha umoya wempakamo. Ziza sezinomoya wempakamo uze nawo ke ube nawo laa moya wempakamo. Haleluya. Ziyafana, iyafana yonke laa nto. Uba phaa nomntu onxiba iminisketi uba nawo umoya we-seduction, umoya wokufisha. Haleluya. Injalo ke bazalwane. Bazalwane, ikhona enye ixesha ndithetha nabanye oomama, oomama endibaziyo. Ndithetha phakathi kwabo ke kukho nomama utshate nomfundisi. Ndiyabachazela ke ngezinto ezinganxitywayo, especially nezinto ofika oomama bezinxiba xa besiya ezibhedini nabayeni babo, ukuthi ezi underwear uThixo akazifuni boomama. Ziyekeni ezi underwear zinje ziseksi, ii-underwear ezesilki, ii-underwear ezinto eziseksi, ufike zineeleyisi neentoni, nee-night dresses ezineeleyisi ezifana zizigqebhi ezincinci, ezigqebhi ezimfutshane. Ndithi ziyekeni boomama ezi zinto, uThixo akazifuni. Zihamba nomoya we-seduction, zihamba nomoya we-seduction. So ke bathi ke bona, kubuza ke naba ke ngoku batshate nabefundisi, abayeni. Ndithi ke mna akho nidi uba usejuse umyeni wakho, umsejusela nomyeni wakho. Bazawuthini ngoku, sizawuthini ke ngoku? Uba phaa uyasedyusa uzawuba nomoya we-seduction, uzoya esihogweni. Umoya, akho mntu uzoya ezulwini enomoya we-seduction, umoya wokufisha. Awuzugqibela naphaa umyeni wakho ukusedyusa, uzawusedyusa naphaa phandle
naphofu ke uThixo akadithi akafuni uThixo abantwana bakhe nibasedyuse. Kutheni nifuna usedyusa abantwana bakaThixo noba ngabayeni beni? Zonke ezi zinto zinemimoya e-attached kuzo. Awusoze ukwazi uba pha ube nomoya ophantsi ohumble, othobekileyo. Awucingi usengumama onxiba ibhlukhwe ube ngumama othobekileyo emyenini wakho. Awukwazi ngoba kaloku laa bhlukhwe kwayona inomoya ofuna ukulwa apha ekhaya, ufuna ukulwa, ufuna ispace soba ngutata, ube ngomnye utata okhoyo apha ekhaya. Awukwazi ukuba ngumama othobekileyo, ube ngumama uthobele umyeni wakho ngale ndlela uThixo afuna ngayo, ube nomoya ophantsi owehlileyo othobekileyo. Ayikwazi kwabhlukhwe le yanayo mama kamama inomoya o-attached kuwo, nomoya we-rebellion, umoya ongafuni uva, umoya ongafuni uthobeka, umoya ofuna uphatha, ufuna ukhontrola apha ekhaya. Ungumama ufuna uthatha indawo katata. Zihamba ke nezaa bhlukhwe ke. So ezi zinto ezi zihamba nemimoya. And futhi njengoba ndifuna ukutsho futhi ukuthi akukho moya ungengomoya kaThixo ozawungena ezulwini. Yonke le mimoya ithi iba attached kuye umntu, iba attached kuye, ibe attached apha kwisoul yakhe. Akazungena ke ezulwini. Isil esinayo, isil esinayo uThixo asinika yona ngumoya kaThixo, ngumoya oyingcwele. Uba ke kukhona lo moya ongomnye ozolwa apha ngaphakathi, uzawuphuma umoya oyingcwele. Akanokwazi uhlala nayo yonke nje le mimoya lena, uzawuphuma. Thina simakwe ngomoya oyingcwele. Uba pha ke isoul yomntu incamathelwe ngumoya wempakamo okanye ngumoya wokufisha okanye ngumoya noba yonke nje le mimoya ye-seduction nokuphapha, yonke laa nto, zonke ezi zinto zamazinyo egolide zihamba nomoya wokuphapha, moya wokuphapha. Zonke ezo zinto ezo. Ezi stomach out zihamba nomoya wenyoka. Ezi zinto zenza uba afune uhamba ze aveze phandle isisu, moya wenyoka, moya we-seduction. Haleluya. Bazalwane, akukwazeki uba umntu angaphila impilo engcwele ingekho i-outside holiness. Akukwazeki tu, ngoba ukhona omnye umoya obakhona. Uba umntu uphikelela anxibe ezi zinto, athwale ezi zinto zisentloko, zi-attached nazo yimimoya ye-seduction, mimoya kaSathane. Akukwazeki, angeke nje akwazi. Haleluya, haleluya. Siyabulela bazalwane. uJesu Kristu inkosi. Amen.